Nandito na naman ang Team Pasawhan! at ang gagawin po namin ngayon ay Charade! Challenge. So yun guys, ang gagawin naming games ngayon ay charade. Babawi sila kasi natalo sila nung nakaraan at may mga kasama na sila ngayon. Ayan. Pero may special audience po kami. Ayan, ang kayong mga tita. Yung pong nakaupo, yun po yung lola namin. So guys, huwag natin itong patagalin. Simulan na natin! Come on! Let the games begin! Timer starts now! English. 2 minutes pa, 2 minutes. Minutes ha? Nagluluto. Cooking. Baking. Chef. Nakasan yung ulo mo. Chef na namimigos. Nakasan yung ulo. Chef na nangingisda. Chef fish. Chef na nangingisda. Timer starts now! Tagalog. 2 words. First word. Kumataing. Iyak. Kumataing nahihirapan. Kumataing nasasarapan. Second word. Pass. Timer starts now! Tagalog. 2 words. First word. Baklang. Baklang na bebe. Baklang na Baklang sexy. Second word. Baklang na kakain. Baklang Baklang lupo. Baklang pipi. Baklang tabayo. Baklang aso. Timer starts now! Tagalog. 2 words. Oo, maano yan. Bawal kong salita. 2 words. Mababaliw ako nito. First one. Ay, sabi mo kung saan ito? Siyempre, yung time. Bilis. Ang lang. Sumasayaw. Baboy. Pato. Bibe. Pato. Second word. Pato, bibe. Pato. Bibing. Bibing ka ba yun? Pato. Bibing ka ba yun? Second word. Patong lechon. Patong patalon. Patong baliw. Ginawa ko na nga yun. Ay, hindi ka ba maulaan? Timer! Stop! Now! Bilis, Tagalog! Tagalog! Two words! Pilay! Ano yan? Nakatawa ko sa mga pilay! Pilay na tumatakbo! Yeah!
Timer. Timer, start now! Tagalog. Tagalog. Three words. One more. First word. Bulag na lang sa salamin. Bulag na puti. Timer, start Game. now! Bigat sa Tagalog. Three words. Three words. First word. Tumatawa. Hayop ka. Ate, tulungan mo ate. Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Timer, start now! Kailangan sabay. Tagalog. Para siya ako. Ayan yung ano. Sabay naman. Sabay dapat yan, sabay. Buntis na! Buntis na! Buntis na! May anak sa loob na! NANI?お前はもう死んでいる。 Timer, start now! Tagalog. Ano ba? English o Tagalog? English. English. Passport. Dinosaur! Umpire. Wala pa. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Timer starts now. Aray ko! Nagsakitan! Hoy! Pag-akas! Pakita mo sa camera. Tagalog, English. Suka Sa dito. camera. Suka dito. Tagalog, English. Harap pa sa camera. English. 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 Tagalog. Tagalog. Two words. Butterfly! Ay, kasi na lumilipad. Hindi. Pinagsabay na talaga. Alang itlog! Ay, na lumilipad. Kape! Pilay na lumilipad. Daon ng pala! 10, 9, 8, Kubang lumilipad. 7, Kubang Pilihan! 4, 3, Timer starts now. now! Tagalog. Three words! Inom. Sana samsam! May nililipat! Lumilipad. Kwak-kwak! Sino na lumilipad? Doktor Kwak-kwak! Ayaw mo kasi. Lasing na lumilipad.
lumilipad. Nasa inyo lumilipad. Diyan ka mo daging to. Umiinom habang lumilipad. Lumilipad habang umiinom. Baboy na! Baboy! Na lumilipad! Umiinom na baboy na lumilipad! Kumakanta na baboy! 6, 5, 4, 3, 2, 1. Timer! Start! Now! Tagalog! 3 words. Ay, 2 words. Kumikilig! Kinikilig! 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 Kapag nagkita silang dalawa! Kinikilig na lang si Ma! Asim kilig! Timer starts now! Tagalog. 3 words! Saging. Later. Saging helmet. Easy! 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 Multo! Timer starts now. Tagalog. 2 words. First word. Aso. Aso. Zap, zap. Aso. Oh, Aso dapat. ulol. Second word. Second word. May dapat yan. Asong... Ulo! Asi... Asong... Asin! Asong... Asong umahalik! Asong malandi. Timer starts now. Tagalog. Tagalog. 2 words. Pipe! Pipe. Pipe. Babalo tarubaw. Sige kipag-usap. Pipe nagsasalita. Pipe nagsasalita. Tama. Timer starts now. Tagalog. 4 4 words. words. 4. Baboy! Burilya. Baka. Batang puluboy! Unggoy na nanganganak. Buntis! Bakang buntis. Bakang buntis. Nanganganak. Nanganganak! Bata. Baka dede. Baka na. Tumatawa. Baka buntis na balik! Baka na baliw. Baka na buntis na baliw. Bakang tumatawa. Bakang buntis na tumatawa. Timer starts now. Aswang. Nanananggal. Aswang. Aswang na lumilipad. Umiiyak na Na sumisigaw. Umiiyak na aswang na lumilipad. Nabubuto. Aswang na nabubuto. Aswang na naging mundo! Aswang na humingi ng tulong. Aswang na... Vampira! Aswang na umiiyak. Hugot ulo! Aswang na Manananggal. Ay, umiiyak na manananggal. Aswang na Umiiyak na nakawa sa mga manananggal. tawa. Umiyak na ako! Gumagano. Aswang na... Aswang. Umiiyak. Na napapaliw. Aswang na tawa. Aswang na lumalim. Aswang na lumilipad. Umiiyak. Aswang na baliw. Aswang na umiiyak na... Nabaliw. Five! Aswang Aswang na umiiyak dahil Aswang na nabaliw. umiiyak baliw. 6, 7, Aswang na... Aswang! Ana! Timer starts now! Tagalog. 4 words. First word. Bata. Batang. Second word. Batang. Batang tulo. Nakahiga. Banturog! Batang tamad. Batang tamad na kumakain. Third word. Now. Sabay. Now. Sabay ah, sabay ah. Batang tamad na. Batang tamad na. Bata. Bata. Second word. Batang tulo. Batang nananaginip. Batang nababango. Batang bulag. Batang bulag. Batang bulag. Na tamad. Tamad. Batang naliligo. Nakahigang naliligo. Batang tamad naliligo. Batang tamad naliligo. Hindi! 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 Tamad na naliligo. Batang bulag. Batang bulag na naliligo. Batang bulag na naliligo. Ligo. Five! Na naliligo. Batang bulag na naliligo.
Nananiligo. Nananiligo. Parang ulat na... Timers! Now! Toro. Dinosaur. Baboy! Baboy. Baboy Ramo. Baboy Ramo. Baboy. Aso. Aso. Asong ulol. Asong ulol. Asong ulol. Asong ulol na. Naninigarilyo. Asong ulol na. Yung mayakap. Asong ulol na. May anak. Alaga. May anak. Asong ulol. Nagpapadede ng anak. Asong ulol na. Asong ulol. Nanay. Asong ulol na kinikilig. Asong ulol na Buntis. Asong ulol na may kayakap. Asong ulol. Asong ulol na. Yakap! Dito tumatawa. Yakap. Part ng asawa. Anak. Ay! Anak. Halip. Nananaginip. Sing! Malandi. Asong ulol na malandi. Oh! Oh! Wala na. Naglalambing. Kaya nga gumagano siya. Timer starts now. Tagalog. 2 words. Umiinom na nanigarilyo. Umiinom na natutulog. Umiinom ng lasing. Lasing na umiinom. Umiinom ng lasing. Lasing na umiinom. Umiinom na lasing. Umiinom. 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 Nabaliw. Umiinom. First word Umiinom. First word umiinom. Nalasing. Lasing. Inanto. Umiinom na inanto. First word umiinom. Nakasirin-sirin. Ay, first word umiinom. Umiinom na naglalakad. Lasing. Umiinom na lasing. Lasing na. Lasing. Lasinggero. Lasinggero. Umiinom na lasinggero. Lasinggero. 7. Lasinggero. Balik na. Balik na lasinggero. Hindi sila nakal. Timer start now. Ayaw mo nga. Sirena! Sirena! Sirena, lumalangoy! Sirena, nakahiya! Sirena! Sirena, tumatalo! Sirena, nalakad! Timer. Starts now. Tagalog. Tagalog. Two words. One word. Paa. Baha. Masakit ang panang minum. Dali kumakanta? Paa. First word. Paa. Paa. Kumakanta. Kumakanta na pilay. Kumakanta. Kumakanta ang pilay? Kumakanta. Yes. Kumakanta. Kumakanta yung galing dito sa wall. Kumakanta ang paa? Kumakanta ang talapakan? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Timer starts Tagalog. now. Tagalog. 3 words. First word. Tumatakbo. Kinikilig, tumatawa. Lapis mo sa mata, Isel! Kaya mo yan. Isel, mas masama First ka! word. Ito. Alam mo namin na Isel mo! Tagalog, 3 words. Ayusin mo na. First word. Alila na Isel! Momo. Tite. Agmumugat nga ko! Pangit. Iyak. Mumulangaw. Mumulangaw, tumiyak. Ginanda mo na Dubai sa kay ma'am. First word. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Timer starts now. Tagalog. 2 words. Ayan. Mahirap yan. Satanas. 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 Satanas na umapong. Satanas. Satanas na. Satanas na. Satanas na. Satanas na demonyo. Satanas na demonyo. Satanas. Panalo na Ay, tayo. satanas na. Mali. So guys, walang nanalo. Isa So yun guys, tapos na naman po ang aming challenge. Kung nagustuhan nyo po ang aming video, huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe, and click the bell button. Bye-bye! See you to next vlog!